kelang arat aphan sitame neli ahin pen ingdeng 49 Karbi Riso Nimso Rong Aje akardom pajir-iklo. Lapen de non neli phit labang ke kesoi keret, kephir kethak labangso kachepate alongsi nelitum adim lo, lasi labangso kesoi keret, kephir kethak labangso adim along nelitum inut banghini aphan karju aphansi nelitum apor enpon kesoi keret ko-an pini tangkang den. Kachepate along. Kesoi keret lapu kesoi keret along abangke bang lapu bang Kebu Geleng. Tin ke pho, Kebu Geleng tu ke bang krepho. Amatsi ladak bang krepho along abangke adim along amatsi jinchak kevansi, sui kevansi, adim amatsi jinchak le nangji, adim amatsi bu nangji, adim amatsi ahap ta bu nangji, adim amatsi rip nangji, adim ketang vet nangji dak apor kepu konta kethom. Tangte la Kebu Geleng abang kepu abang nangtum kepu ila. Abi apan ke Beleng abi apan si kepi. Abi selok ke kepi. Beleng abi apan. Tangte kesoi keret ahin. Kesoi keret abang Sero kepi pu. Karbi atum madutang along lake hor kebe i Sero pulo, ta Sero abangsi nelitum ke, non kepi Sero atum ke pini konta kethom kepi tangte, along ke, itu apor, itu ke penap apa petang. Tangte la Sero abang ke ilitum Karbi kemethang pini tradisional laso kota nang ove kimi, nang ove kimi tum, asal kachini tum tum la Sero aphan, la ove kimi aphan kachini ding. Sero ke lapu helo, itum Karbi akhei, jutang along akethenei ke sining riso kardom, sining riso kardom along ke, itum ke hor Sero pensi, hor po, hor lang, le nangji angton pen. La lelo pulo tangte, itum ajutang hor Sero kenangsot lo, hor Sero, la sining riso kardom, Senghemphu kardom, sar kachethok, la along, lason thom along ke, hor Sero ke, itum ke, so-arlo atum aphan, papetong papelesi, aning pangsampisi pusi arnam atum, ha, ko pui pusari pusari nangtu, bang bom, bang bom, bang bom, si ining si Sero, sining riso aphan kardom ho ke, la hor Sero pen, hor di, hor tong lo pulo tangte, arnam atum ta aning sampo pusi pu lasi phuru kepun phata repun ingkru kepun tong do ove kechan chele kechan aphan ke, la hor Sero pen pilo pulo tangte, ojor ome hor Sero hor lang hor po pilo hor amet hor amet pilo pulo tangte, arnam atum ta aning sampo kabochi kasonsi phuru kepun phata repun ingkru kepun tong pun ove kechan chele kechan aphan nangrap pusi sining riso aphan kardom. Kengdongdang kedam kachepate along ilitum pathek ponlongji aphansi nelitum cameraman aphan sitame nelitum apor en ponlo lapensi pini labangso kengdongdang kedam along ilitum paklang pon ingtung alanglitum komatsi Konat Terang pensi alanglitum kachepate pon ma mate alanglitum komatsi alanglitum first kedam alanglitum aphan second kedam third kedam alanglitum aphan nelitum amen kachini ponji aphan nelitum labangso chari pon abangphu aphansi nelitum lamthe share ni ponpo. Going to be followed by Umrangso ACS zone. So I would like to request them to get ready. Tangte donmari atum alanglitum helo. Arnam Nampi Havar Amin pen non chongching nang kekan kachepate kachepate pon pen.